Аԥсуа жәлар рзы еснагь агәырӷьара ду ацны имҩаԥырго аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа сынтәа ирылахәын Уарча, Кәтол, Џьгьарда, Тамшь, Ԥақәашь ақыҭақәа рҟынтә аҽҟазацәа. Аицлабра алагаанӡа аҽцәа рпарад мҩаԥган. Мықә ашҭа иаҭааз рҿаԥхьа иқәгылеит Аԥсны абыргцәа рхеилак аиҳабы Аполлон Шьынқәбеи Мықә ашҭа аиҳабы Ваниа Какалиеи. Аԥсны ахақәиҭра 25 шықәса роуп иахыҵуа Аԥсны ықәԥоижьҭеи зқьышықәсала иҟам. Анцәа ибзоурала, шәымчала, шәгәымшәарала, шәыхшыҩала, шәеидгыларала иахьа Аԥсны адунеи иадыруа иҟалеит. Убри аҳаҭыр ақәҵан, даҽа зқьышықәсала аҿар иаҵагылаз хшыҩла, гәамчла, еиснагара, бџьарлада, хшыҩла инарыгӡо Анцәа иҳәаат, ҽаанбзиала, ҽаанырҳәацыԥхьаӡа, шәгәашьамх шәыҵыԥраауа, шәгәы иахьаҭаху шәшьамхы шәнанаго, шәыла иабо шәгәы иахәо, шәхықәкқәа наӡо Анцәа иҟаиҵаат. Иахьа абжьауаа реизарҭа Мықә ашҭа иаҭааз, ҳара ҳмилаҭ рзыҳәан сентиабр 30-тәи ԥшьоумшуп, ҳаҷкәынцәа иаҳзааргеит аиааира, ахьыԥшымра азхаҵара, иҳауит аҳәынҭқарра. Ҳабацәа рабацәа шәышықәса ззыԥшыз ҟалеит, уи баша имааиӡеит, уи азыҳәаны иреиӷьу ҳҵеира ҳаԥсы рхақәырҵеит. Ҷкәыни ӡӷаби Аԥсны азыҳәан зхы ақәызҵаз рахраҭ бзиахааит, хашҭра рықәымзааит, урҭ наунагӡа аԥсуа иҭоурых аҿы инхоит. Ари аусмҩаԥгатә аиҿкааҩцәа Очамчыра араион ахадара ахаҭарнакцәа Мықә ашҭа абжьыуаа рзы акрызҵазкуа аныҳәа дуқәа рызгәаҭара ахьымҩаԥысуа ҭыԥуп ҳәа иахәаԥшуеит. Убри аҟынтә аиубилеитә рыцхә азгәаҭаразы ҷыдала рҽазыҟарҵеит. Сгәы иаанагоит, иахьа аҽырхәмарра даара ибзианы имҩаԥысуеит ҳәа. Аҽыҩқәа азыҟаҵоуп, ахәмарцәа азыҟаҵоуп. Иахьыхәмаруа аҭыԥ ибзианы, есышықәса еиԥш иазырхиоуп. Ҳажәларгьы агәаҳәа рыман иааит иахьа. Араҵәҟьа иҟоуп апризқәа рацәаны. Сынтәатәи апрограмма иалоуп еиуеиԥшым адистанциақәа рыла ааҩра, аҵәыршәреи, ҽыла ампыл асреи, амҵакьачареи рыхкқәа. Ишаԥу еиԥш, Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба ихьӡала 1400 метра аҽқәа дәықәҵан, аҽыбӷаҟазацәа рҿынархеит. Аԥхьа дгылан дааиуеит Баландиа Инал. Актәи аҭыԥ ааннакылеит Кәтолтәи аҽыбӷаҟаза Инал Гәаланӡиа дзықәтәаз аҽы Анбервиль, аԥшәма Беслан Аԥҳазаа. Аҽырҩрақәа рыбжьара аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа мҩаԥган, амҵакьачара. Ари арԥарацәа злахәу, агәышьамх зҭаху еицлаброуп. Ажәытәан аҽхәыц иалхыз ампыл хәыҷы ҩада иршәуан акоманда акапитан, анаҩс аҩ-командак рхаҭарнакцәа лабала иасроуп. Уажәы ампыл ацынхәрас аркьыл рхы иадырхәо иалагеит. Адәы рҽыкәшаны игылоу аҷкәынцәа адҵас ирымоуп ампыл аанкыланы изцыхәмаруа рымба аҭаршәра. Аимҵакьачараҟны аиааира агеит Аӡҩыбжьа акоманда. Уи иашьҭанеиуеит Кәтол, ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахеит Очамчыра ахәмарыҩцәа. Жәытә аахыс иааз ахәмарра ҳара даара иаҳгәаԥхоит, уи азыҳәаноуп ҳазшазааҳҵогьы, ҳазыхәмаруагьы имырӡакәа иааҳгаларц азыҳәан, ҳара ҳашьҭахьгьы инеиуа ахәыҷқәагьы убысҵәҟьа ихәмарларц азыҳәаны, ҳаргьы имырӡакәан ҳахәмаруеит. Ҳара абри аҽырҩра ҟалоит ҳәа анҳарҳәаз, абри аимҵакьача егьи ашықәсгьы абра, абри ашҭаҟны ҳара ҳахәмаруан Очамчыраа ркоманда азыҳәаны. Абыржәы ианаала абра ижәбоит, ҳаиааит, ахԥатәи аместо аанаҳкылеит. Иара убас итрадицианы Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡала 1600 метра аҽқәа дырҩуан. Ари адистанциа аҟны еимакны ирԥшӡаны иҩит аҽцәа, аха зегьы иреиԥигеит Ӷәада ахаҭарнак Алиас Папба, дақәтәан Ешсоу Ашәба иҽы Навара. Аиааира хәыҷык иуадаҩын, аха сҽы иашьа ӷәӷәа злоуп, избан акәзар, аус бзианы иадулоуп, Саргьы исылшоз ала, издыруаз сопыт хәыҷы надкыланы абас иԥшӡаны ҳаиааит иахьа. Аҽы Навара ахьӡуп ишхәыҷыз, ҳҩыза ҷкәын Ԥачалиа Пачик ҳамҭас исиҭеит, ишхәыҷыз ҳара иҳааӡеит, Урыстәылагьы ҳарыҩхьан, арагьы ҵыԥхгьы иҩуан, араҵәҟьагьы иааит, абыржәсынтәагьы иааҳган иҳарыҩит. Абас ауп, ахәыҷгьы иџьабаа адуп, инапы адиулан, аус адиулеит, инапахьы иааигеит. Иахьа апраздник иҟоу аныҳәа дуқәа зегьы ирыдысныҳәалоит, зегь шәадныҳәалазаат, аиааирақәа зегьы иргаат. Уаҳа ацәгьарақәа ҟамлааит, абзиарақәа, апраздникқәа зегьы аԥсуаа зегьы мҩаԥырго Анцәа иҟаиҵааит, иҭабуп шәаргьы абзиара шәзыҟала. Иблахкыгаз аҵәыршәра аспорт хкы ажәлар ргәалаҟазаара шьҭнахит, аинтерес рызцәырнагеит. Абра аныҳәа иҟоу зегьы ирыдысныҳәалоит, зегьы ажәлар ҳәа иҟоу жәбоит, агәырӷьара мшуп. Абзиара рзыҟалааит, агәабзиара Анцәа ириҭааит, ахәмаррақәа бзианы ицоит, даара иаҳгәаԥхеит, аҽырҩра, ахәмарра, еисрақәоу, априз ҳәа акаамеҭ егьаҟам, аха иԥшӡоуп, ибзиоуп. Зегь ҳаҳҭқәа роуп, Тамышьаагьы, Ԥақәашьаагьы, са скоманда ҳәа акгьы аҟам сқыҭа аҟынтәи, аха иҟақәоу зегьы аҷкәынцәа ҳаҳҭқәа роуп, аинтерес ауп иҳамоу, ахәаԥшра бзиоуп. Аҵәыршәраҿы Кәтолаа ркоманда аԥыжәара агеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихьӡала 1800 метратәи адистанциа ала ашьацқьа злоу аҽыццышәқәа дәықәҵан. Араҟа ҩаԥхьа даиааит Инал Гәаланӡиа. Уи иабду Ардон Гәаланӡиа иҽы Солидни ала илиршеит аԥыжәара агара. Иазгәаҭатәуп Инал Гәаланӡиа ааигәа аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ шихҵаз, иабду Аԥсны еицырдыруа аҽҟаза ишьҭа данылеит. Аҽырҩрақәагьы ҳарҟәаҵны ҳаҟан. Ари аибашьра иахҟьаны егьины ашьҭахь сиолаган аҽы иаасхәеит Гәдоуҭантәи. Убри аахыс саауеит, сара исхырҟьаны, аҷкәын абри иҽыжәу ахәыҷы аҽы далагеит аҽықәҵара. Убри аҽыҩ дақәтәаны, 8 шықәса анихыҵуаз сыриуан абри ахәыҷы. 8 шықәса раахыс дыҩуеит, 23 шықәса далгеит ахәыҷы. Убри аахыс абри аҽы ҳарххоит, аҽқәа, акы, ҩба, хԥа, абас ирацәаӡаны аҽқәа. Сышьҭра дахьныло сгәырӷьоит. Высшее образование имоуп, юридически далгахьеит, аха абри даҟәыҵыр ҳәа сшәоит сара. Сынтәатәи аныҳәа амҩаԥгара аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаан ԥсыуала аҽырхәмарра. Уи ихьӡ ахырҵеит акыр шықәса аҽыбӷаҟазара аҿиараҿы аџьабаа збахьаз аҟаза Мамиа Лагәуа. Уи дихцәажәеит 24 шықәса инарзынаԥшуа аҽқәа рааӡара, рныҟәгашьа уҳәа атәы иҿызкаауаз, иахьатәи аамҭазы аҽқәа рааӡара знапы алаку Беслан Аԥҳазаа. Аҽыбӷаҟазара жәытәнатә аахыс пату ззақәыз аԥсуа хаҵа иакәын. Мықә ашҭаҿы, Бзыԥҭа ашҭаҿы, Аԥсны ахи аҵыхәеи имаҷымкәаны дықәгылахьан, ԥсыуала дыхәмаруан. Аибашьра анцоз, иҷкәынцәа аҩыџьагьы еибашьуан, аибашьра аҽны иааԥсарақәа рацәан, ирацәаны иаҳирбеит аԥсуара аҽны аҽыбӷаҟазара закәу, ахымҩаԥгашьа закәу, аҽыжәлара закәу, аҽыжәҵра закәу, иахьа иҟамзаара зегьы хьаас иҳамоуп. Ихьӡалагьы иҟалоит ԥсыуала аҽырхәмарра. Ԥсыуала аҽырхәмарраҟны дықәгылеит, аиааира агарагьы илшеит Хьрыԥс Тапаӷәуа. Жәытәнатә аахыс аԥсуа жәлар реизарҭа ҭыԥқәа ахьыруакыз Мықә ашҭа, есышықәса сынтәагьы аиааира амш ныҳәа нарҭбааны иазгәарҭоит. Еиуеиԥшым адистанциақәа рыла аҩра мҩаԥысхьеит, уажәы афинал ахь ицәырҵит Аӡҩыбжьеи Ԥақәашьи ркомандақәа. Аихшьаалақәа рыла аҽылампыл ахкы аҟны иаиааит Кәтол акоманда. Аԥсны зхы ақәызҵаз аибашьцәа ҳфырхацәа рыхьӡала 2000 метра аҽқәа ырҩын. Араҟагьы аиааира игеит Инал Гәаланӡиа. Аҽы ахьӡ «Победитель», аԥшәма Саид Аԥҳазаа. Аицлабрақәа ирыхәаԥшырц иааиз абыргцәа иҳаракны ахә ршьеит сынтәатәи аныҳәа аиҿкаара. Ахәмарра бзиа ҟарҵоит, абри наӡа шәышықәса бзиа рыманы, агәырӷьа рыманы, Мықә ақыҭа иахьа ишыҟоу иҵегь еиӷьхо, абас ҳманшәалахо Анцәа иааиҵааит, Анцәа ду сикәыхшоуп, ишәырманшәалартә Анцәа иааиҵааит, иахьагьы хар ҳамаӡам, иҵегь ҳаиӷьхо, ҳаиӷьхо Анцәа ибаат, шәыбзиа шәымазаап, баба. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа. Аҽыҩ-ҷкәынцәа, машәыр Анцәа шәиқәымҵааит, аҷкәынцәа, агәабзиара Анцәа шәиҭааит, абри аибашьра шьала икәабаны иаҳзааргаз, абри шәымпыҵамӡааит, агәабзиара Анцәа шәиҭааит, ҽаанбзиала Анцәа инышьҭааит. Иазгәаҭатәуп ҳтәылаҿы аҽқәа рааӡара атрадициа пату ақәҵаны ишаарго, уи зыбзоуроу ахәыҷқәа рықәра шмаҷу агәыбылра рылааӡароуп. Убас зынӡа иқәыԥшу, аҽқәа рахь агәыбылра зкхьоу аҽыбӷаҟазацәа зымҩа инырмыжьит, урҭ рыбжьара аицлабра еиҿкаан. 12 шықәса зхыҵуа рыбжьара зегьы драԥысит Саид Бабоглы. Сашьа иоуп сныҟәгара иалагаз, нас саргьы аинтерес скит, саргьы исгәаԥхеит, нас саргьы ныҟәара салагеит. Иара сзықәтәаз иахьӡын Рыжик, ҩымчыбжьара иазыҟасҵон, зегьы ӷәӷәан сзыциуаз, даргьы сгәы иаҭахын даргьы аиааира гарц, аха рыҽқәа хәыҷык ааразы ҵаҟа ҟаҵара рымамызт. Аԥсуа ныҳәақәа рҿы аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа ирыгхомызт, уи алахҿыхра агәалаҟазаара иацнаҵон. Ҳаамҭазы ԥсыуа маҭәала еибыҭоу аҽҟаза ибара угәы шьҭнахуеит, уи иацуп аԥшӡара, аха иҷыдоу аныҟәгашьагьы амазароуп. Мықә ашҭа еиҿкааз аиааира иахьыԥшымра 25 шықәса рхыҵра иазкыз аныҳәа ахықәкы хада нанагӡеит, ажәлар ргәалаҟазаара шьҭыҵит, рызхара еибабеит, ашҭа иқәыҩуаз аԥсуа шәақәа заҳауаз акәашара агәаҳәара рызцәырҵуан.